Him, man, I so sorry, but a nuh him a mi a talk. Weh name again? Welcome back, viewers and subscribers to Bolante YouTube channel. So, as unu know di style, my video dem always hot and nice. So, please consider subscribing before we jump in it. Yuh see it? Alright, guys, welcome back. So, mi do a video and a seh Rose diss Twin Man, yuh see mi? Like dat a couple minutes ago, nuh even a hour good. And yuh know wah? She end up apologize and mek herself clear enough, yuh see mi? Yeah, to Twin Man, yuh see mi? Mi a mek unu see da video deh. Yuh see mi? So unu stick around, watch it, and comment down below, tell mi wah unu think bout everything, yuh see mi? Tell mi if Twin Man fi accept her apology too, yuh see it? I mean, after everything weh she do and seh, even though we cyaan blame her 'cause she cyaan read and write, so mi sure know she, I know she write some a di ting dem, but enjoy di video, see it yah. Bro, hold it down. People, I never think Twin Man, I so, Twin Man, I so sorry, but a nuh him a mi a talk. Weh name again? She and mi a talk, who she? Yuh understand? Mi nuh deh diss, mi nuh deh diss Twin Man. So mi waan know how Twin Man. Twin Man, mi never diss her, a weh how dem behave over di live. People, mi tell yuh different, this today yah. Seh no matter how people go tell mi something bout Twin Man, Twin Man is just, so Twin Man is just my foreign. Yes, so I so sorry bout dat. But mi waan clear myself clear pon di live fi mek unu notice seh mi sorry. And mi nuh diss Twin Man fi nobody, 'cause mi and Twin Man good like dat. So, unu tek, mi deh apologize to Twin Man now. Twin Man is my foreign something. So, a nuh nothing else. When feel mi, I cry in a good way. So Twin Man, ginger pajami, tell Twin Man, I love yuh still. I sorry about dat. Here, I apologize. People, I can't tell my man get Twin Man. I do, I love Twin Man, but nuh people nuh tell Twin Man seh him buss mi and mi buss her. Yuh understand? Mi love him, and mi know seh him a look forward to mi come back on him foot. So before mi go back on him foot, I want to seh give up mi fan dem about. So give up unu jammy self, yuh know. Tanisha tell us to do dat, yuh know. Give up unu jammy self, yuh know. Mi fan dem, yuh know. Give up unu jammy self, yeah. Yuh know, Twin Man pan gutter. Di queen dem give up unu jammy self. All di boss give up unu jammy self. Bye. Yeah, guys, so that is what exactly take place after she go out her way and style Twin Man. Yuh see mi? So when mi a pray still, if she forget, yuh know, like, if di apology forget accepted, guys, yuh know, comment down below, tell mi wah unu think. Yuh see mi? And besides everything weh a take place, everybody need a second chance, though. Yeah, we take some positive out of di negative now, and let's say she get a next chance, yuh know, and like, Yuh just, yuh organize and yuh just mek sure yuh ting work different next time. Yuh know seh yuh nah go out a di way fi do certain tings and yuh haffi mek she know seh weh she do wrong, yuh just talk to her, cause yuh done know how it go, yuh see mi? She must understand, yuh see. Yeah, dat mi seh. Rose will understand, so mek she know put her pon her guard and wi see weh it go from deh so. Cyaan just give up pon her right deh so and den, yuh see mi? So, guys, at di end a di video dis, please like, subscribe, share it to a friend, family. It nuh really matter, just share it, yuh see it? Yeah, man.